Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam perbonsaian. Pokok bougainville merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Namun begitu teman-teman, untuk menjadikan pokok bougainville ataupun pokok bunga kertas menjadi sebuah bonsai yang cantik, menarik, indah dipandang, bukan saja indah dipandang, malahan bernilai tinggi dan berkualiti, memerlukan perkara-perkara yang kita perlu ketahui untuk menjadikan pokok bougainville kita sebuah bonsai yang cantik dan indah dan bernilai tinggi. Baiklah teman-teman, sebelum saya meneruskan perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda aktifkan notifikasi dan tekankan tombol subscribe dan loceng supaya anda dapat membantu memperkembangkan lagi channel Nazar Abdullah. Baiklah teman-teman, kita teruskan kepada perkongsian saya pada kali ini. Okey, baiklah teman-teman, di sini saya ada sediakan sebuah pokok bougainville yang untuk perkongsian kali ini teman, saya akan fokuskan kepada anda bagaimanakah kita akan membuat pokok bougainville ini teman ya, untuk kita jadikan sebuah bonsai yang insyaAllah menarik, cantik, indah dipandang, berbunga rimbun dan bernilai tinggi dan berkualiti insyaAllah ya teman ya. Dimana di sini saya menjadikan sebuah pokok bougainville yang saya sudah melakukan pemangkasan sedikit ya teman-teman. Dan untuk fokus kali ini kita lebihkan fokus kepada kita bagaimana tips ataupun trik ataupun teknik kita boleh lakukan ya teman, untuk kita membuat pokok bougainville ini mempunyai akar yang menyerupai ataupun memenuhi kriteria untuk dijadikan sebuah bonsai. Okey, jadi di sini teman saya akan kongsikan kepada anda dari tahap kita melakukan pemangkasan nanti ya teman, pemangkasan atau pruning, dan kita memangkas daun, kita akan memangkas cabang dan akan meninggalkan beberapa cabang yang kita perlu tinggalkan, dan juga kita akan membentuk akar ya teman pada pokok bougainville, dan kita akan melakukan apa yang kita lakukan nanti ya teman ya. Proses menjadikan pokok bougainville ini sebuah bonsai yang insyaAllah nanti akan menjadi semua bonsai yang indah, menarik dan cantik dipandang serta bernilai tinggi dan berkualiti tinggi di masa kedepannya. Baiklah teman-teman, yang penting di sini teman, apa yang anda perlu lakukan adalah yang pertama sekali teman, kita akan melakukan pemangkasan terlebih dulu teman. Ingat ya teman, asas ataupun dasar untuk membentuk sebuah bonsai dengan menggunakan apa-apa jenis pokok ya teman, tapi untuk kali ini kita menggunakan pokok bougainville ataupun pokok kertas. Ingat ya, tipsnya, dasarnya, asalnya adalah bentuk segitiga ataupun bentuk piramid. Sama ada bentuk piramid tersebut di bahagian tengah-tengah, di tepi sebelah kanan ataupun di tepi sebelah kiri. Ini adalah tergantung bagaimana keadaan cabang pokok bougainville tersebut. Okey, langkah yang pertama kita lakukan pemangkasan atau pruning dulu. Okey, kita pangkas mana-mana cabang yang kita perlukan dan juga pangkas ranting-ranting yang kita tidak perlukan. Okey, kita teruskan ya. Kita lakukan pemangkasan dulu. Apa yang paling penting sekali teman ya, pasti sebelum anda membuat pokok bougainville ataupun pokok bunga kertas itu untuk anda jadikan sebagai bahan bonsai, yang penting sekali teman, pastikan anda mendapati ataupun memastikan pokok tersebut berada dalam keadaan sehat. Okey, itu yang pertama teman, sehat dan subur. Dan perkara yang kedua teman, apa yang anda perlu pastikan adalah pastikan pokok bougainville tersebut ataupun pokok bunga kertas tersebut teman merupakan jenis pokok bunga kertas yang mempunyai cabang ranting yang banyak apabila anda melakukan pruning nanti. Yang semula jadi yang memiliki ranting ataupun cabang yang banyak ataupun dapat tumbuh dengan banyak teman. Ini adalah kerana sebabnya teman memudahkan anda untuk memprogram cabang dan rantingnya nanti. Ya, itu adalah satu kelebihan apabila anda menggunakan ataupun anda mencari sejenis pokok bougainville yang sudah sedia mempunyai akar ataupun bukan akar teman, cabang ataupun ranting yang banyak ya, semula jenis ya. Contohnya teman, seperti pokok bougainville Singapura, pokok bougainville Parigata, ini adalah merupakan beberapa jenis pokok yang sesuai ya teman untuk kita jadikan sebuah bonsai nanti insyaAllah ya teman. Pastikan itu yang
kedua, yang pertama Lepas tu pastikan pokok tersebut seboleh-bolehnya teman, pokok yang mempunyai daun yang semula jadinya bersaiz kecil ya. Itu yang penting, daun yang semula jadinya bersaiz kecil. Kerana di sini kita ingin membuat sebuah bonsai ya. Itu kita memerlukan pokok tersebut memiliki daun yang semula jadinya bersaiz kecil. Contohnya teman-teman ya, pokok bougainville Anda memiliki saiz daun yang sedia kecil teman, seperti pokok bougainville Singapura ya, dan juga pokok bougainville Perigata. Itu adalah merupakan beberapa jenis pokok yang memiliki daun secara semula jadi ya teman ya, bersaiz kecil. Jadi itu adalah antara pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai kita nanti insyaAllah. Lepas tu perkara yang ketiga teman ya, pastikan pokok tersebut, jika bisa teman, pastikan pokok tersebut sudah mempunyai karakter batang ataupun cabang ya teman, yang meliang liuk, Kerana kebiasaannya teman, sebuah pokok yang dijadikan bonsai ataupun pokok yang dijadikan bonsai teman, memiliki bentuk cabang dan batang ya teman, juga rantingnya dalam keadaan yang meliang liuk, bengkak-bengkok macam tu teman ya. Jadi yang penting sini, usahakan Anda untuk mencari pokok bougainville yang memiliki batang dan cabang yang berliang liuk ya. Ingat teman, itu dapat membantu Anda nanti memudahkan Anda ya untuk membuat pokok bougainville Anda menjadi sebuah bonsai yang cantik, yang memenuhi kriteria sebuah bonsai. Okey, itu yang ketiga. Lepas tu teman, apa yang penting juga Anda perlu perhatikan ya teman, sebelum Anda membuat sebuah pokok itu untuk Anda jadi sebuah bonsai, pastikan pokok jenis tersebut pokok yang jenis tahan hidupnya teman, tahan jaga hayat hidupnya. Contohnya seperti pokok Singapura ni teman ya, dan pokok bougainville yang lain juga ya, merupakan satu jenis pokok yang sangat sesuai, sangat tahan daya hidupnya teman. Kerana kenapa kita perlu memilih teman pokok yang tahan daya hidupnya? Ini adalah kerana teman, kita akan membuat sebuah bonsai ini, kita memerlukan sebuah bonsai ini agar bertahan lama hidup teman, lama hidup. Oleh itu kenapa kita perlu mencari pokok yang mempunyai daya tahan hidup yang lama ya. Itu yang penting teman ya. Ingat ya, cari pokok yang mempunyai jangka hayat hidup yang tahan lama hidupnya. Okey, itu juga penting ya. Untuk bahagian pruning kita teman, kita pangkas semua ya teman. Mana-mana cabang-cabang yang kita tak perlukan, kita pangkas ya. Salah. Ingat, bentuk segitiga atau piramid itu adalah bentuk asas. Jadi lepas tu teman, yang penting lagi untuk menjadi sebuah bougainville ini teman, menjadi sebuah bonsai ya. Jadi kita akan perhatikan bahagian perakaran nanti, bahagian akar ya teman. Dan selepas kita mendapati cabang, ranting teman yang sudah memiliki sifat fizikal yang meliuk-liuk ya teman, bengkok-bengkok ya. Lepas tu kemudian kita lentuk kepada bahagian batang teman. Misalkan batangnya juga kalau boleh teman meliuk-liuk macam ni teman, sudah sedia meliuk-liuk ya, insyaAllah. Kemudian kita akan pergi ke bahagian akar nanti teman ya. Kita lakukan pemangkasan selesai dulu atas ni. Kita pangkas bahagian-bahagian yang kita tak perlukan ya teman, kita akan pangkas. Jadi contohnya yang cabang yang berlapis macam ni teman ya, macam ni. Yang pentingnya macam ni yang berlapis-lapis ya, kita potong saja, kita pangkas saja teman ya. Tak ada masalah. InsyaAllah ke depannya akan ada lagi ya teman, cabang-cabang yang akan tumbuh nanti insyaAllah. Untuk di sini juga kita mungkin boleh melakukan pengawatan nantinya ya, pengawatan teman. InsyaAllah. Kita potong sini nanti ya, sedikit. InsyaAllah depannya teman, kita akan tumbuh cabang baru ke sini insyaAllah ya. Nanti teman sebelah sini. Jadi yang ini kita akan pangkas, yang besar ya, kita pangkas. Nanti insyaAllah kedepannya kita akan buat cabang baru tumbuh ke bawahnya ya. Jadi kita pangkas ini.
kita pangkas ini dulu. Okay. Ini nanti kita insyaallah akan tumbuh cabang baru ke sebelah sini ya teman. Yang sini nanti akan menjadi mahkota kita ya, mahkota satu sini. Nanti bentuk bonsai kita akan macam ni ya, segitiga insyaallah ke depannya. Okey. Ini kita pegang lagi. Ini program kita nanti akan turun ke bawah ni ya, ke bawah. Ini kita pegang di sini ya, di sini. Ini nampak ini bertindih teman, nampak ya. Ya, jadi tidak berupa sesuai, jadi kita akan pangkas lagi di sini nanti ke sini insyaallah, karena kita akan tumbuh ke bawah ni ya, ke bawah ni nanti. Oke, ke bawah ni ya, insyaallah akan tumbuh cabang baru nanti ke sini. Oke, sini. Ini ke bawah ni nanti, ini ke atas. Oke, kita ini ke bawah ni nanti insyaallah. Oke, untuk cabangnya mana? Nampak tak? Oke, agak segitiga saja ya. Kita biarkan dulu, nanti kita akan lakukan program lagi ya untuk cabang ni dan nantinya insyaallah teman. Oke, sekarang teman kita akan melakukan proses seterusnya, itu kita akan melakukan proses program akar pula. Oke, jadi sebelum kita melakukan proses program akar teman, apa yang kita perlu lakukan di sini dah, kita akan keluarkan pokok bougainville ini ya daripada pot ini, dan sudah tentu kita akan keluarkan media tanam dulu teman. Oke, kita keluarkan media tanam dulu ya. Ini adalah saya menggunakan media tanam daripada pasir ya teman, pasir dan juga serpihan batu bata ya teman. Jadi dia sangat gembur ya teman. Jadi sangat mudah. Ingat ya teman, untuk menyuburkan pokok bougainville ni teman, pasti Anda menggunakan media betul teman. Contohnya Anda boleh menggunakan bahan daripada pasir ya teman, pasir itu serpihan batu bata. Sekiranya Anda mudah untuk mendapatkan pasir malang teman, Anda juga bisa menggunakan pasir malang ya sebagai bahannya. Nah, ini teman, ini adalah media tanam yang sudah cocok ya untuk kita gunakan sebagai media tanam untuk penanaman pokok bougainville kita, itu media tanam yang bersifat poros dan gembor. Ini adalah yang bersifat gembor ya teman, jadi kita mudah untuk mengeluarkan pokok bougainville kita dari dalam paku ini. Oke, kita coba teman ya. Kita keluarkan dulu ya. Akar ini nanti teman mungkin kita akan pangkas ya, karena kita melihat akar ini tidak berapa sesuai teman, kita akan pangkas nanti ya. Insyaallah. Kita keluarkan dulu ya teman. Kita keluarkan dulu pokoknya dari potnya. Oke teman, ini ya kita dah keluarkan. Tengok akar ada banyak teman. Ini bangunan pokok bougainville ini sudah lama dalam pasu kecil ini teman ya. Jadi sekarang kita akan melakukan program akar, sebab kita sekarang dalam program untuk menjadikan pokok bougainville ini sebuah bonsai ya. Jadi kita sekarang akan melakukan pemangkasan akar ya teman. Oke teman, sekarang kita akan lakukan pemangkasan akar ya. Kita akan pangkas akar yang kita tak perlukan dan kita tinggalkan akar-akar yang mungkin sesuai untuk dijadikan sebagai bentuk bonsai ini teman ya. Kita akan melakukan pemangkasan akar ya. Ini kita rencanakan saya akan potong akar yang besar ni teman ya. Oke, dalam program kita membuat sebuah bonsai ya teman. Kita sekarang dalam program akar ya, program akar. Jadi kita akan membuang ataupun kita memangkas akar-akar yang tidak sesuai teman. Contohnya seperti ini ya teman. Ini adalah merupakan salah satu
Ini nampak teman, ini akar tinggi kan, tapi besar kecil jadi tidak sesuai untuk pokok ni. Tengok pangkal ni sudah besar teman, jadi sepatutnya akar ni tak ada di sini. Sepatutnya akar ni ada dari ke bawah ni ya. Jadi akar ni besar kecil dan akar ni tidak sesuai dan kita akan melakukan pemangkasan akar ni. Okey. Kita akan melakukan pemangkasan akar ni. Okey, kita pangkas akar ni ya. Pangkaskan ni. Okey, kemudian teman kita akan pangkas akar besar ni ya. Kita cari dulu. Mana tempatnya? Okey, sini ya teman. Kita akan pangkas sini ya. Ini tempat dia. Kita akan potong dekat sini ya. Potong. Dan kita potong juga ya teman, akar-akar yang kecil kita boleh potong juga ya. Oke, itu. Ini teman kita potong juga ya. Oke, tak ada masalah teman, kita potong akar, tak ada masalah ya. Sekarang kita akan fokus kepada bahagian ini ya teman ya. Kita fokus kepada akar bahagian pangkal ini. Kita akan potong akar yang tidak sesuai ya teman, dan kita akan tinggalkan akar yang sesuai nanti. Oke, kita tengok dulu ya teman ya. Tengok dulu macam mana akar yang kita akan tinggalkan, mana akar yang kita akan potong ya. Yang macam ni kita potong ya teman ya. Potong. Itu. Akar yang halus dekat sini teman kita potong ya. Oke. Kita potong ya teman ya. Ini potong. Yang macam ni kita potong ya. Ini macam kita potong. Kita sebisa-bisa boleh ya teman ya. Sebisa-bisanya kita ataupun seboleh-bolehnya teman, kita cuba meniru ya bagaimana keadaan akar sebuah pokok kayu yang sudah lama hidup di hutan ataupun alam semula. Jadi teman, sudah pastinya apabila sebuah pokok itu sudah tumbuh lama ya teman ataupun hidup lama, pasti akar besarnya kita kelihatan ya. Tidak ada akar-akar kecil yang macam ni ya. Macam ni tidak ada teman. Jadi kita potong, kita pangkas akar-akar kecil macam ni. Teman, apa kan? Oke, kita pruning ataupun kita pangkas akar-akar yang kecil ya. Yang kecil kita pangkas.
Yang ini kita tekan juga teman ya. Tekan juga. Oke. Mulai nampak kan teman? Nampak kan? Ada akar kan? Oke. Akar ini kita boleh potong teman, yang ini ya, kita boleh potong ini besar nih, kita boleh potong sebab ni akar ni tak nampak nih teman, jadi kita boleh potong. Apabila kita memotong akar-akar yang macam ini teman, apa kelebihannya ataupun manfaatnya teman? Kelebihannya lah ataupun kemanfaatnya lah teman, kita akan dapat membantu tumbuhnya akar-akar baru nih teman. Apabila akar-akar baru tumbuh, jadi insyaAllah cabang-cabang baru muncul-muncul juga, ranting-ranting baru juga akan muncul banyak nih teman. Kerana dengan tumbuhnya akar baru, maka nanti insyaAllah akan tumbuh lagi ranting-ranting ataupun cabang-cabang baru kan. Dan insyaAllah nanti akan merimbunkan lebih cabang dan juga ranting pokok bougainville kita teman ya. Kita potong ini ya, kita tengok dulu macam mana keadaan ini. Kita tak perlu ini, kita akan potong ke ini. Teman-teman ya. Ini teman, kita ada buah akar ya. Jadi kita ada potong. Okey. Yang panjang-panjang macam ni kita boleh potong ya, tak ada masalah. Okey, dah mula nampak kan? Nampak bentuknya. Nampak kan? Dah boleh nampak bentuk akar pada pokok bougainville kita. Okey, sekarang teman, sekarang kita akan cuci dulu ya. Kita akan cuci pokok bougainville ini sebesar-besarnya. Lepas tu kita akan masukkan ke dalam pot yang baru dengan media tanam yang baru. Okey. Baiklah teman-teman ya, kita sudah siap melakukan pembersihan ya. Kita siap cuci ya, teman-teman. Bahkan ini adalah bentuk batang ya teman, bentuk akar ya pada pokok bougainville kita. Ya, insyaAllah kita akan jadi sebagai sebuah bonsai nanti. Okey, nanti teman-teman kita akan timbus sampai setakat ini saja ya dalam pot nanti. Okey, sekarang kita akan masukkan pokok bougainville ini ke dalam pot ya. Okey. Okey, di sini teman-teman, apa yang paling penting teman-teman, apabila anda menggunakan pot, pastikan pot itu besar-besar teman. Okey, besar macam ni. Okey, lepas tu pastikan ada lubang ya. Nampak ni teman, ada lubang ya. Ada lubang yang besar dan banyak. Kenapa pot anda perlu memiliki lubang teman? Ini adalah untuk membantu pengaliran air lancar keluar dari pot, mengelak berlakunya pergenangan air ataupun kelebihan air di dalam pot. Jadi apabila berlakunya kelebihan air di dalam pot, ini boleh mengakibatkan akar pokok bougainville kita akan membusuk dan kemudian akan menyebabkan pokok bougainville kita akan mati. Jadi penting teman ingat ya, sama ada pot plastik ataupun pot batu, yang penting memiliki lubang yang besar. Macam ni, lubang besar, okey. Okey, lubang besar. Okey. Itu yang pertama. Jangan lupa letak penapis ya teman. Di sini saya menggunakan mosquito netting untuk menutup lubang untuk mengelak media tanam jatuh keluar daripada pot. Okey.
Oke, sekarang kita akan masukkan media tanam ke dalam pot ini ya. Oke, untuk media tanam teman, apa yang penting ya? Pastikan media tanam tersebut paling penting sangat teman. Pastikan media tanam tersebut Anda gunakan ya teman-teman untuk menanam semula pokok bougainville ini tadi. Pastikan Anda seboleh-bolehnya ya teman, gunakan media tanam yang Anda gunakan semasa mula-mula menanam dulu. Ataupun yang paling penting, pastikan media tanam tersebut memiliki dua sifat fizikal seperti berikut. Yang pertama poros, yang kedua gembor. Itu sangat penting teman. Itu adalah merupakan sifat fizikal yang sangat penting untuk Anda gunakan bahan yang Anda gunakan untuk Anda menanam pokok bougainville Anda. Oke. Di sini teman-teman ya, saya menggunakan bahan terdiri daripada sekam padi ya teman, sekam padi ya. Saya gunakan sekam padi ya teman, sekam padi ya. Lepas itu saya gunakan tanah bakaran sampah ya, tanah bakaran sampah. Lepas itu saya gunakan pasir sedikit, pasir kasar sedikit ya. Tidak pilih teman, sekiranya Anda mudah untuk mendapatkan pasir malang, Anda boleh menggunakan pasir malang. Anda juga boleh menggunakan serpihan batu bata. Oke, Anda juga boleh menggunakan kopit. Yang penting teman-teman, apa yang penting di sini adalah Anda gunakan saja barang yang mudah untuk Anda dapatkan ya. Di sini saya mudah mendapatkan sekam padi, saya menggunakan sekam padi, saya gunakan tanah bakaran sampah. Teman, lepas itu saya menggunakan tanah subur dan lepas itu saya menggunakan kompos juga teman, kompos. Oke, pastikan kompos itu kompos organik teman. Paling penting kompos itu sama ada ia terdiri pada daun-daun kayu yang sudah buruk berput teman, itu boleh digunakan ya. Di sini nanti saya juga akan menggunakan ini teman, ini adalah baja organik teman. Ini adalah baja organik ya. Ini adalah sisa najis ayam teman. Anda boleh juga menggunakan pupuk kandang ya, sama ada najis sapi ataupun najis kambing ya, bebek ya, boleh teman, boleh digunakan. Yang penting Anda mudah mendapatkan dan sesuai untuk Anda gunakan sebagai media tanam untuk Anda menanam pokok bougainville Anda ini. Oke. Itu adalah beberapa bahan yang teman, bahan yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam semula pokok bougainville kita ini. Oke, sekarang kita masukkan media tanam kita ke dalam pot ini teman ya. Ini saya sudah campur ya teman, saya sudah campurkan dengan serpihan batu bata, pasir kasar, kompos juga teman, tanah suci ya, tanah subur ya teman, sama ada tanah di pohon bambu ataupun tanah di pohon pisang boleh juga teman. Yang penting tanah itu subur, tidak kotor ya. Itu saya juga menggunakan tanah bakaran sampah ya teman ya, dalam ini, dalam bahan-bahan ini. Ingat teman-teman ya, pastikan media tanam yang Anda gunakan itu bersifat poros dan gembor ya. Kenapa perlu poros? Oke. Kenapa perlu poros? Ini adalah batunya teman-teman, membantu mempercepatkan pengaliran air dalam media tanam Anda semasa Anda melakukan penyiraman pada media tanam Anda, terutamanya Anda menanam pokok bougainville Anda di dalam pot. Itu sangat penting teman, Anda menggunakan media tanam bersifat poros. Nah ini ya merupakan antara contoh ya teman, media tanam bersifat poros ialah sekam padi ya teman, sekam padi ataupun Anda boleh gunakan kokopit boleh juga teman, yang penting mudah untuk didapatkan. Dan Anda juga boleh menggunakan kompos juga ya teman, bersifat poros ya, ataupun Anda menggunakan pasir malang ataupun serpihan batu bata boleh juga teman. Ini semuanya antara bahan-bahan yang mempunyai sifat yang poros ya teman ya, pasir poros dan juga sifat penggembor. Ingat teman, pasti Anda menggunakan bahan untuk dijadikan sebagai media tanam, bahan yang bersifat poros dan gembor ya. Oke, kenapa perlu gembor teman? Oke, apabila Anda menggunakan bahan yang memiliki sifat fizikalnya gembor ya teman, Anda sangat membantu ya teman. Anda sangat membantu untuk menyediakan oksigen di dalam media tanam tersebut. Jadi apabila dalam media tanam Anda tersebut ya teman mempunyai cukup banyak oksigen ya, ini akan membantu mempercepatkan pertumbuhan akar-akar baru ya teman. Dimana apabila tumbuhnya akar-akar baru ini nanti ya teman, sudah pasti teman pokok bougainville Anda akan cepat subur ya teman, cepat subur dan akan cepat keluar tunas-tunas baru, keluar cabang baru, nanti insya Allah akan keluar cabang dan ranting-ranting baru ya teman. Jadi apabila pokok bougainville Anda ini nanti teman tumbuh
tunas-tunas baru dan juga cabang-cabang baru serta alternatif baru ya teman. InsyaAllah pokok ketas ini ataupun pokok bumbil anak ini nanti teman akan menjadi sebuah pokok yang sangat tu teman. Kita masukkan sedikit ya teman. Lanjutkan ini tadi. Sangat indah merimbun insyaallah. Bismillah. Masukkan itu. Jadi kita tidak timbul terlalu dalam teman sebab sekarang kita mempergunakan pokok bougainville ini sebagai sebuah bonsai ya teman. Tak macam tu. Jadi kita akan tinggalkan separuh daripada akar ni ya. Kita tinggal dalam 20% macam tu, kita akan biarkan akar ni nampak ya teman. Nampak di atas dasar macam tu. Okey. Kita buat macam tu. Tanam lagi, dia tanam. Baiklah teman-teman, kita sudah selesai menambahkan media tanam tadi teman-teman ya, yang baru ya. Okey. Sekarang kita lakukan penyiraman ya teman. Pastikan kita siram 100% basah ya teman. Kenapa teman? Sebab media tanam ini sudah kering ya. Memang kita menggunakan media tanam yang kering tadi ya. Tapi ingat teman, sekiranya Anda menggunakan media tanam yang basah teman atau pelembab ya, jangan disiram lagi ya. Cukup nanti jika Anda melakukan penyiraman teman, ini boleh menyebabkan media tanam Anda tadi ada lembab nanti, jadi boleh menyebabkan akar daripada pokok bougainville Anda ini akan busuk ya, tidak sesuai. Jadi sekiranya Anda menggunakan media tanam yang kering macam ni Anda siram 100% basah teman, pastikan basah. Kenapa kita melakukan penyiraman 100% basah teman? Ini adalah kerana kita tidak akan melakukan menyiram ataupun kita tidak akan menyiram lagi selama lebih kurang 5 hingga ke 7 hari teman. Jadi kita akan membiarkannya. Jadi oleh itu kita perlu menyiram media tanam ini basah 100%. Teman ingat ya teman, gunakan air yang bersih teman. Jika boleh gunakan air sumur ataupun air hujan ya. Kerana itu adalah yang sangat sesuai digunakan untuk melakukan penyiraman. Kenapa kita melakukan cucuk macam ini? Kita mencucuk ini adalah tujuan untuk memadatkan media tanam ini di dalam akar-akar ya, selang-selang akar tadi. Kita membantu untuk memadatkan media tanam masuk ke semua bahagian akar tadi. Okey. Nampak teman, ini adalah merupakan satu contoh jenis tertentu teman bahawa media tanam yang kita bahan media yang kita jadikan untuk sebagai media tanam ini teman sangat sesuai ya. Nampak? Sekejap saja air meresap masuk ke dalam media tanam ini. Buktinya teman, media tanam ini sangat sesuai ya teman. Bahan media tanam yang kita gunakan ini sangat sesuai ya, memenuhi sifat poros airnya. Nampak tak? Bila kita siram, air dengan cepat meresap ke dalam media tanam. Macam tu teman. Macam tu. Nampak kan? Ini adalah contoh yang terbaik. Okey, bagaimanakah tips ataupun tekniknya ataupun cara ya teman untuk kita mengetahui apabila media tanam kita ini sudah basah 100% ataupun batas sepenuhnya. Jadi Anda boleh mengetahui dengan cara Anda melihat teman-teman apabila air yang Anda siram ke dalam media tanam ini sudah perlahan mengalir keluar ya teman. Itu bermakna media tanam ini sudah basah sepenuhnya. Dan kita akan dapat melihat air-air tadi teman keluar di bahagian bawah pot ini. Okey, itu adalah tandanya teman ataupun caranya untuk kita mengetahui sama ada media tanam itu sudah basah sepenuhnya ataupun belum. Sekiranya masih lagi kita tidak nampak air ini teman masih lagi menyerap ya teman, ini bermakna media tanam kita ini masih lagi dalam keadaan yang kering, tidak basah sepenuhnya. Jadi kita tambah lagi air teman, kita siram lagi dan kita tunggu lagi dulu ya. Kita tunggu sehingga air benar-benar meresap semua ke dalam media tanam ini. Okey, nampak teman-teman? Nampak ya? Nampak kan? Ini adalah satu cara teman untuk kita membuat pokok bunga kertas untuk dijadikan sebagai sebuah bonsai. InsyaAllah nanti teman yang kedepannya akan menjadi sebuah bonsai yang cantik, menarik. InsyaAllah ya teman ya. Bukan saja menarik, bukan saja cantik, InsyaAllah juga bernilai tinggi ya. Dan
dapat berikan ketenangan kepada jiwa kita, terutamanya masih lagi dalam masa pandemik COVID-19 ini ya. Teman ya, ini adalah cara kita melakukannya. Jadi apa yang anda perlu lakukan selepas ini ialah teman, pastikan anda meletakkan dulu teman pokok bougainville ini di tempat terteduh dulu ya teman. Jangan letak di tempat panas dahulu ataupun jangan letak di tempat yang terkena cahaya matahari langsung dulu, kerana boleh menyebabkan pokok bougainville kita stres. Kerana kita baru melakukan pruning cabang, pruning daun ya, dan juga kita melakukan pruning akar. Jadi sekarang pokok bougainville kita ini dalam keadaan stres. Jadi untuk mengurangkan stresnya, kita letakkan dulu pokok bougainville kita ini di tempat teduh. Walaupun teduh masih lagi mendapat cahaya matahari, tetapi tidak secara langsung ya. Lebih kurang kita tunggu dalam 10 hingga ke 15 hari macam tu teman. Kita tengok keadaan pucuk-pucuk keluar ataupun tunas-tunas baru keluar nanti teman, barulah kita meletakkan pokok bougainville kita ini di tempat yang terkena sinaran cahaya matahari secara langsung, ataupun kita letak secara peringkat-peringkat ya teman. Dari pagi mungkin kita letak 1 jam dulu, kemudian kita alih lagi ke tempat teduh. Kita lakukan macam tu bukan dalam masa seminggu macam tu ya teman, untuk mengelakkan pokok bougainville kita stres ya. Jadi kita lakukan demikian dan kita membantu secara perlahan-lahan pokok bougainville kita ini nanti akan seserasi dengan sinar cahaya matahari secara langsung, dan insyaAllah dia akan dapat membantu mencepatkan proses pertumbuhan tunas-tunas baru, dan insyaAllah akan mengeluarkan cabang-cabang baru nanti teman, ranting-ranting baru, dan kita akan lakukan proses sesuai teman-teman ya. Apabila keluar nanti ranting-ranting ataupun cabang-cabang baru ya teman, kita akan lakukan pengawatan nanti ya untuk membentuk cabang-cabang lagi nanti. Tuan-tuan di sini ya masih lagi kosong kan, belum ada ranting ataupun ya ranting baru ataupun cabang baru. Jadi kita tunggu dulu tunas-tunas baru tumbuh. Kita akan lakukan program pengawatan dan juga pemangkasan nanti. Untuk program ini teman, kita belum lagi dalam program pembungaan ya. Sekarang kita lagi masih program pertumbuhan cabang-cabang dan tunas-tunas serta ranting-ranting baru nanti ya, dan juga kita melakukan program akarnya. Teman, ini adalah akarnya ya teman. Nampak berbeza teman daripada mulanya tadi. Sekarang tengok teman ya, kita tengok. Satu teman ya, ini adalah akar ya teman, akar. Lepas kita melakukan pemangkasan akar tadi teman, jangan dibuang ya teman. Akar ini sangat berguna ya teman, terutamanya bila anda ingin menanam pokok bougainville ataupun membuat pokok bougainville anda dengan menggunakan akar sebagai bahan ataupun batang ya teman. Ini sangat sesuai teman, cantik kan, sudah berlendiuk. Jadi kita boleh jadikan akar ini teman sebagai bahan pangkal ataupun batang bawah pokok bougainville kita, dan kita akan buat dengan menggunakan sambung sisip teman. Ini di sini kita akan lakukan sambung sisip dengan buah teman. Sayang akar teman, bukan senang untuk kita mendapatkan akar yang macam ni teman. Nampak? Ini sangat baik teman untuk kita jadikan sebagai bonsai nanti insyaallah. Okey teman ya. Dengan buang ingat ya, jadikan akar ini sebagai salah satu bahan untuk anda menjadikan bonsai daripada akar bougainville anda. Okey teman-teman, kita tengok akar teman. Ini adalah keadaan akar ya. Sudah jadi mula tadi sebelum kita buat ya. Ini adalah hasilnya. Sudah kita lakukan program akarnya. InsyaAllah teman, nampak kan? Nampak sudah memenuhi salah satu kriteria ataupun syarat-syarat untuk sebuah bougainville dijadikan sebuah bonsai. Ini adalah contohnya teman. Nampak ada akar kan? Nampak kita naik ke atas, ada cabang, ada ranting sedikit ya, cabang. Okey, macam tu. Ini adalah contoh ya teman, contoh sebuah bougainville yang kita akan programkan menjadikan sebuah bonsai insyaAllah nanti teman ya. Kedepannya insyaAllah pokok bougainville ini akan jadi sebuah bonsai yang indah, cantik, menarik dipandang, dapat memberikan ketenangan jiwa dan mempunyai nilai yang tinggi insyaAllah. Baiklah teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu ya teman untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan manfaat ya teman. Seperti biasa teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat kepada anda ya teman, sila klik tombol subscribe ya, tekan tombol loceng supaya anda akan dapat mengikuti perkongsian baru daripada channel Nazair Abdullah. Dan bagi anda tu yang masih lagi belum subscribe ya teman, silalah subscribe ya, kerana subscribe itu gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita akan mendapat manfaatnya juga. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, sekiranya anda ada pertanyaan ataupun cadangan ya teman, sila tulis di ruangan komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Baiklah teman, cukup sampai sini dulu. Marilah kita sama-sama bersahabat kepada kakak kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita akan mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita
bersama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman, sekian dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Salam satu hobi. Assalamualaikum. Bye bye.